Bak, seni hiç gözünün önünden ayırmıyor. Fotoğrafı pek benim için buraya koymuş gibi değil. Hiç yoktan iyidir herhalde. Aşk olsun kızım, işte bak buradasın sen de ya. Hem onun aklı fikri hala senin üniversitede geçirdiği yıllarda. Ben çok büyük hata yaptım. Dönmedim Türkiye'ye toprakla. Evet, ama hatanı anladın. Yaktın gemileri, buraya kadar geldin. Bundan sonra onu sakın bırakma, olur mu güzel kızım? Canan teyze, hayalim toprakla, sizlerle hep birlikte olmak. Ama artık toprak ister mi pek bilmiyorum. Sen gönlünü almayabilirsen neden hayır desin kızım? Anne, Ece. Toprak, Oğlum, Ece bizi ziyarete geldi. Ben de ona dedim ki Toprak kendine şahane bir ofis yaptı. Onu gezdiriyordum. nasılsın? Kusura bakma, Canan teyze çağırınca ben de seni burada bekleyeyim dedim. Tamam, sorun değil. Eğer işiniz bittiyse müsaadenizle ben biraz çalışacağım. Toprak, Ece kızım bir müddet misafir olarak bizimle kalacak. Ben onu otelde tek başına bırakmaya gönlüm el vermedi. Nasıl? İşte öyle. Eğer rahatsız olacaksan benim gerçekten kalacak başka bir yerim var. Kızım aşk olsun, ne rahatsızlığı, öyle değil mi Toprak? Neyse hadi ben sizi biraz baş başa bırakayım. Biraz sohbet edersiniz, anılarınızı yad edersiniz. Hadi görüşürüz çocuklar. Bir şey demeyecek misin Toprak? Toprak, burada kalmam seni rahatsız ediyorsa giderim ben. Yani anladığım kadarıyla benim ne istediğimin bir önemi yok. Yapma. Tamamen annenin fikriydi. Davet etti kadın. Red mi etseydim? Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun? Eskisi gibi olamaz mı? Seninle yeniden konuşmak, gülmek. Yine güzel anlar yaşamak istiyorum. Bütün bunlar geçmişte kaldı. Peki ya dostluğumuz? O da mı geçmişte kaldı? O da mı bitti? İki eski dost gibi oturup konuşamayacak mıyız? Çok mu şey istiyorum? Bilmem. Belki zamanla olur. Toprak. Benim sana anlatmam gereken çok önemli şeyler var. Öyle mi? Nedir? Ne oldu? Dinliyorum. Burada mı konuşalım? Böyle ayaküstü. Geçmiş zamanların hatırına diyemeye çıksak. Hı? Ne dersin? Şimdi burada konuşsak olmaz mı? Buraya tatile geldiğimizde beni götürdüğün bir yer vardı. Neydi adı? Manzara. Oraya gidelim mi? Ben sana her şeyi orada anlatırım. Peki. Ama yemekte her şeyi anlatacaksın, anlaştık mı? Tamam, anlaştık.
Tabii ya. Gonca'nın etrafında neden dolaştım belli oldu şimdi. Ben seni çözerim demiştim değil mi? Adamın bütün derdi Gonca'dan bu evi almak.